Tere, mina olen Tauno Tekka. Tere, mina olen Martin Jõgi. Ja see, see on meie tulevahetus. Tammeka tulevahetus. Aga hakkame siis pihta, jah? Jõgi, kas sa kunagi rahvaliigas uuesti ka platsile jooksed? Karistust enam kanda ei tahaks, et ma arvan, et see oli üks tobedamid asja, mille üle ma olen karistus kannud, et paari aasta jooksul ma kindlasti ei kavatse seda ametliku mängu mängida. Ma ei tea, et kuidas loodaks sinuga? Mina kindlasti mitte, aga... Saaksid mõne väravaga löödud võivale? Kui siin kaks tükki sai vaagilt, kui penalti punktilt enne. Tauno, miks bussid hiljaks jäävad? Bussid... ma arvan, et ummikute tõttu äkki. Ma saan aru, mille tõttu see küsimus oli küsitud, on ju, minu tööalaste pärast, aga jah, soovib. Nii, Jõgi. Kõige tobedam asi, mis sa oled teinud, et jurukutele muljet avaldada? Ma võin seda pausi võtta mõttekohaks ära. Kõige tobedam asi, jah. Ma ei tea, kas ta kõige tobedam nüüd on, aga ma mäletan, et ma sain kunagi sellise peahaava. Ma sain Lätis peahaava. Mulle pandi koolis, arsti juures pandi side ümber ja sõike võrk üle pea ringi. Käeli ka midagi. Ja öeldi mulle, et hoia mütsi kindlasti peas. Ja siis ma mõtlesin, et ma näitan, et ma olen nagu kusagilt läbi käinud sõjast. Et võtsin mütsi peast ära, käisin koolimaja peal ringi niimoodi ja siis eks vaadati ikka sellise pilguga, et noh, eeldati, et on kusagil kaklemas käinud või kusagil, aga päris paljud tulid ka küsima ja ütlesin, et näe, jalgpalli väljakul juhtus selline situatsioon. Eks see mingil määral muljet avaldas ja öeldi, et tuli võis, et vastu pidasid ja küsiti lähemalt, et kas me võime seda lähemalt vaadata. Ma arvan, see oli päris nagu äge vaatepilt. Oli tõesti äge, jah, väljakul lihtsalt verd purskas on asumates peast tegid lihtsalt väljakul. Räägi nüüd ausalt ära, mis värk see Tallinna Kaleviga oli 3 aastat tagasi? Tallinna Kaleviga oli... Ma mäletan seda, et kõigepealt Tammeka just pidi üldse hakkama esiliigas mängima, mis tõttu ma üldse nagu sinna nii-öelda kõrgliga lubi otsin tol hetkel. Olin seal Tallinna Kalevis ja põhimõtteliselt samal hetkel küllalt kellest selgus ka, et Tammeka nagu jätkab siis kõrgliigas ja siis mõtlesin, et pigem ikka siis tulla Tammekse tagasi, kus ma olen nagu olnud, kui võid minna siis täitsa uude kohta uude linna. Huvitav fakt oli veel see, ma mäletan, et me olime koos Tekkoga mitu aastat juba meeskonna kaases olnud ja siis ettekõud ta mängis Tallinna Kalevis, mängis sõprus kohtumises minu vastu, kui ma mängisin Jõhvi Lokomotiivis. See oli nagu väga robustne mäng, me üksteise vastu, ma arvan, me lõhkusime üksteise seal ja tahtsime nagu tõestada, et meie sats on parem vaata, et Jõhvi on parem sats, aga lõpuks jäi see seis 0-0 viiki. Põnev keskkõne võitlus. Ja siis maandusime mõlemad Tartus Tammekas tagasi. Kui oleks Pärnu derbi, siis kumma sa toetaks Vaprust või Pärnu JK-d? Ma olen mõlemas mänginud tegelikult noorteklassis, aga pigem ikka Pärnu Vaprus, jah? Kuna ma ikkagi läksin Pärnu Vaprus renni ja pigem see on ennast rohkem Pärnu Vaprus kui Pärnu jalgpalliklubiga, jah? Mis on su parim mälestus ajast, kui me koos elasime? Eks neid mälestusi ole väga palju. Ma arvan, et kõige rohkem mulle meenub meie peale hommikus trenni olev avariia, kus siis liinibuss sõitis kesklinnas meile päris kõvasti sisse. Vahetis autos muidugi. Päris palju rahvas kogunes sinna ümber. Inimesed olid bussist välja, pildistasid. Pildistasid, see oli uudistes igal pool ja bussijuhi tuli uksest välja, ütles, et sa oled purjus. Kelle oli 12 on ja peale hommikus trenni, sa oled purjus. Kutsuti politsei mulle. Siis lõpuks tuli ikkagi politsei kohale ja see oli tundide moodi seda fikseerimist. Tauno saatsin loomulikult vahtrehte ostma jooksuga, kuna ma olin siis unustanud vahtrehe autole panna ja ma kartsin, et võibolla tuleb sellest mingi probleeme. Kuid lõpuks, jah, mina süüdi ei jäänud ja olime õnnelikult koos elus edasi näha. Kui seda kommentaari, mingi sadu kommentaari oli mingi Tartu Postimehe kuskil seal kommentaari. Tekko nautis seda olukorda seal ja tale meeldib see tähelepanu. Astus autost välja kõndis. Ja oks laial kindlasti. Okei. Oota, aga üks küsimus oli parim mälestus see, et me bussiga oli avarii või? Mälestus on nii palju, et ma ei taha nagu sinna väga sügavasse. Tegi kanateetri valgust võibolla isegi. Jah, jätame nii. Kummaga sa oled rohkem sarnane
kas Quagmire või Taavi Rõivaga? Kõik, ma ei tuvasta ühtegi nii-öelda mingit aspekti, millega meis kumbagi on väga sarnane oleks. Pigem Taavi Rõivas, äkki ta on rohkem inimese moodi. Kumb meist on FIFA's parem? No siin vist ole õnneks valiku varianti väga. Mis sa selle ära paned, et räägime selle teema natuke. Ma olen mänginud küll, ma ei ütleks nüüd üks, kelle parem teisest ajal oleks, aga Jõgil on see taktika, et sa võtab selle ühe mänge, mida kõige paremini Cristiano Ronaldo vaata, sa hakkad temaga üksi kuskil läbi minema, proovime vaata. Tavaliselt ma kaotan sulle siis, kui ma ühe käega on jäätis, teise käega mängin. No jääme selle peale, et mina olen parem siis. Ei nõusta sellega, aga võtame järgmise küsimuse, jah. Aga Martin, kas mul võlgu teed? Eale sõbrale teen alati intressi vahel. Tammeka tulevahetus!